Aptawampi, wali munasiña chuymampi, ñamas khaysa Perú markana, walipun qillqt'anipxistu Perú markana, Juliaca jay uksa tuqina, arunt'atapta Puno markansa, ¿no? Wali munasiña chuymampi. Jichhaxa, yasta kusist'akipuniñäni. Akankiwa wali uñt'ata jilata, yasta khitirusa jan jachayrix jachayripiniya, lart'irix jachaxt'ayi, yasta jachayrix lart'ayi, lart'irix jachaqayi, jay ukhamaw. A ver, ukaru yasta ullart'arakiñän sutinak, sutinaka ullart'añäni, khitinakasa akankapxi. Asensio Apaza, ¿qué te pasa? Jupaw akankaraki. Clemente Valdés, Antonio Alavi, jisa. Ukatxa Modestamente Valdés, Modesto jupaw akankaskaraki. Enrique Quispe, Vicente Mamani, Severo Apaza, Félix Apaza, Max Vilca, Aide Apaza, siyampi, kawkinkis kullaka Aide. Ukanki, uksa tuqinkaskaraki. Jupanakax jallint'apxam, cha sutimast jilata. ¿Ja? Mallku Moderno siyampi, Mallku Moderno akankaskaraki wali uñt'ata, Aurelio Alvarado, Alvarado jupa akankaraki. Juventud, Punto Grande, khaysa provincia Gualberto Villarroel tuqitpacha jutant'awayapxaraki comunidad ayllu Jach'a Junt'u, jay uksa tuqitaya, ¿no? Tarqasa yasta qhiwt'asisaksar purnuqtanipxaraki, jupanakax phusant'awayapxaniwa, maymaya jallint'awiraka, Cura Wareñita, Llano Mellores, Umateñita, ¿no? Jay ukhamay jilat kullakanaka. Jilata Asensio Apaza jupawa irptaskaraki aka tamaru. Wali munasiña chuymampi, katuqt'apxañäni. Juventud Unto, jay, uksa tuqi Jach'a, Unto Grande, ¿no? Unto Grande siyakapxa, ya, waliki. Juventud Unto Grande, khaysa Gualberto Villarroel tuqitpacha jutawayapxarakitana jilat kullakanaka. Wali munasiña chuymampi fiesta aymara wakichäwina katuqt'ataraki. Jiwasana katuqt'apxañäni, man musparañäni. Jay ukhamat. Jumanakanki jilatanaka. Adelante, hermano. Aplausos, aplausos. Jay ukhamata jilat kullakanaka, kunja kusiskañasa. Wali uñt'ata tama. Tarqueada Juventud Unto Grande, jay uksa tuqitay purnuqtaniwayapxaraki, khaysa Gualberto Villarroel, jay uksa tuqita jalaniwayapxaraki. A ver, jilata Asensio, kawkinktas jilata Asensio. Es waliki, jutawayta jilata Asensio, aski urukïpan, fiesta aymara wakichäwiru. Bien, hermano, anchhit urasanxa wal jallallt'awisma, hermano Freddy, ukham katuqt'atamata, aka Auditorio San Gabriel, wal uñt'ata radio jiwasanakar ist'ayistu taqpacha markanakaru jilat kullaka. Nayaxa anchhit urasanxa arunt'awayäwa comunidadaxaru, comunidad Unto Grande, subcentral cantón Puerto Aroma, uksa tuqiru, y ukhamaraki comunidadaxaru Alta Unida, khaysa Yunguyo uksa tuqiru, jilat. Y ukataxa arunt'awirakiwa, invit'awirakiwa, hermanos, aka Tentación urunxa nanakaxa khaysa thuqt'apta walt'atpacha khaysa Santiago Segundo uksana entrada Taquiña uksana. Entonces, ukanwa nayax invit'awayta aka hermano pasante Zenón Apaza, ukawa hermano pasantaskarakini, kullaka Vicky, ukampi hermano. Uksaru invit'awayta taqini, taqini jilata de Unto Grande, ¿no? Uksaru jutapxäta, aka thuqt'iri entrada Santiago Segundo uksa tuqiru, ¿no? Hermanos de Unto Grandeños, ukhamaraki jutapxäta, pani parejamkama jutant'apxäta, jila kullaka, uksaru taqini invit'atäpta, hermano, jilata Freddy. Ukaruxa, hermano, hermano. Walik. Aurelio. Aurelio, Aurelio, a ver, jilata Aurelio, jalkat'anim. Kamisaki jilata Aurelio, aski urukïpan. Jilata Freddy, mä arunta jumaru, ukhamaraki kullaka, jilata Martín. Mä mayjaki uñjta, ¿no? Anchhita kamachiskwa en el teatro, ¿no? Jach'a teatro, Radio San Gabriel, Fiesta Aymara, ukankan, a ver, jilata Freddy. Oh, ya está, anchhit urasan ukaxa refacción, jay ukankiwa, ¿no? Jay ukankiwa, kunatixa, ya, yatiqañ utanakas mist'awayapxaraki, bachillerpanakachaxa. Jani kunas utjixa, jay ukaxa, ya está, askist'añaw sasi, ¿no? Taqi kunas mirq'isikirakchixa, jilata Aurelio. Ukhama, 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 ya está, nayas, ya está, ni aquí, ¿no? Ya, saratakiraki. Ya, ukhama. No, waliki jilata Freddy y Radio San Gabriel, munat ist'irinak jilat pinkillunakasa, muwasinak arunt'ata jichhürunakax, anat urunak, ¿no? Jach'a anata, jisk'a anat uka urunaka, pero nanakaxa, khaysa marka Kurawara, Pacajaqui uksatäptwa, pero jichhürunakanxa provincia Gualberto Villarroel ukham uñt'ata, ¿no? Entonces, nanakaxa, Qurpasitwa, departamento de Oruro uksan, jilatanakan, provincia Norte Carangas, San Pedro Totora, Cercado, Tomás Barrón, Sajama, ukhama, esquina, Rija, ukham chhuxkatapxarak, ¿no? Entonces, jupanakaru aruntataraki aka Radio San Gabriel ukspacha, y nanakaxa llätunka ayllupta, nanaka Kurawara marka, ¿no? Akchurunaka provincia Villarroel, anchhita aka ayllu jach'a junt'u, ayllu jisk'a junt'u, uka arax tuqjanki, ¿no? Chacaril municipio akürunakan. Ukat manqhar satsnaxa, jilata, ayllu jilata, arax jilata, ukxaruxa utiwa jisk'a chambi. Ukxatxa Chhuwa, ¿no? Na, uka Chhuwata, ayllu Chhuwa. Ukxaruxa aynach jilata. Ukxatxa ayllu Wari, jupanakar arunt'arakiñäni, ayllu Mathapiri, jach'a chambi, ayllu ch'ajch'a chambi, Mollebamba. Ukat comunidades ex haciendas, después de la revolución del 52, mawk'a patronanaka kunti uraqinak apnaqkän ukanak kutt'awayapxarakit, entonces, comunidades ex haciendas, jupanakas arunt'atarakiw aka Radio San Gabriel, ukat jilata Freddy. Walik jilata Aurelio, yasta ichaxa kuns phusant'awayapxarakita. A ver, phusant'ataniwa, Umaliñita Yanamay Llores. Kunatsa uka phusant'at, porque justo aka viernes 7 nanaka Umal markankapxäwa. Entonces, jilata Eddie Paz y kullaka Carolina Mamani y hijos, jupanakar arunt'ata aka conjunto Unto Grande ukax wal thuqt'irani, jupanakax wakt'aykapach anchhitan. Ukhamarakiwa pasir urunakan nanaka Villa Remedios uksankapxayätxa, jilata Angelino Huarachi, jupanakaru, y señora, jupas arunt'ata, y kunatixa akankarakiw número, ¿no? Khitinakas anchhit aka jisk'anat, jach'anat urunakan mä kusist'añ aka conjunto Jach'a Junt'u, Tarqueada Juventud Unto Grande, jawst'anipxasma anchhit ullart'at jilata Freddy, y bueno, wasurun ch'allan aka Radio San Gabriel nayrar sartaskakpan, ¿no? Porque akürunakan cambio de tecnología ukanaka mä wakt'añ munxis, ¿no? Porque jani ak nayra aka redes sociales utjan. Chaxa, ya está, kawkchir radio utjakiw, ¿no? Kunam, no necesita una mucha infraestructura mayor, entonces, jilata, na sirista taqpach radios, ex trabajadores, ex compañeros, jupanakar mä qhumanta, aka conjunto Jach'a Junt'u, ayllu jach'a juntu, juventud, Punto Grande uksatpacha, un abrazo, un jallalla en este carnaval, sumak partan aka maranikiw ancha, thayanta, papas, son ser phanqhart'aski, wali askikiw jilata Freddy. Walik jilata Aurelio, purt'aniptay, yuspart'ataptaw, jichhasti yasta, jupanaka phust'asisampi, yasta sarant'awayapxarakin, umaleñita sasira. Jawsant'apxam aknir jakhunakaru, 673 42 780, jay ukanakaru. 673 42 780, jay ukanakaru, yasta jilata Asensio, las 24 horas, suyt'asipkaraktam. Jichhakucha jupanakan kust'awinakampi sarantawarakiñäni, jilat kullakanaka, usa tuqin t'axllit'apxapuniñäni, kunatix jay ukakiw payllawinakaxa. Tarqueada Juventud, Punto Grande, jay jupanakampiw kusist'askaraktan. Ukhamasti, jumanakankiwa.